ikuti keseharian aku di rumah. Sekarang aku mau buat tempat tenda-tendaan gitu, kayak sekedar piknik lah guys. Oke, ini pertama aku mau taruh di sini ya. Ini kita langsung cari aja ya ke tempat tendanya. Oke, ini kita cari. Oke, tinggal kita geser ya guys. Tinggal kita deh. Warna karena tidak terlalu suka warna kuning, warna pinky saja. Oke, jangan deh, aku tahu warna apa. Jangan warna pink ya guys, warnanya aja nih jangan hilang tadi guys, sebisanya hilang. Oke, ini kita langsung material aja ya. Oke, mau mana nih guys? Oh ini, pemilihan pemandangan. Wow, cukup cakep lah. Ini saja ya. Oke, kita ke warna pink saja ya. Oke, ini yang di sini aku kasih sebagai kuburnya tidur biar tercapai. Oke, sekarang mana ya tempatnya, tempat buat tidur? Kayaknya bukan di sini ya. Coba kita cari dulu ya guys. Oh iya, kalau di sini apa ini yang pertama? Oh iya, yang benar ini ya. Ini pertama kita cari di sini pertama aja. Kita harus madep sini. Nah, jadi ini kita taruh Oke, ini aku mau ini aja deh. Nah, coba kita coba tidur. Wow, tapi tidak apa-apa ya guys. Ini aku mau kasih selimut. Mana ya tempat selimut? Oh guys, ketutup. Di sini mau aku kasih, oh iya, laci ya guys. Laci di mana laci? Apa itu? Bukan guys, bukan. Oke, yang mana ya? Ini kita taruh sini aja deh. Mana
Ini dia guys. Oke, kita kasih warna. Serah guys. Oke, aku mau kasih sekedar lampu gitu. Wow, oh iya, oke. Jadi kayak keindahan. Oke, yang mana ya? Oke, kita kasih hiasan ini. Kasih lampu deh. Lampu itu yang bulat aku cari ya guys. Di sini buat di siang hari. Oke. Yang mana ya? Ke sini deh. Yang mana ya? Mana sih? Kok jadi kesini-sini? Pokoknya cari aja ya guys sampai ada. Ya. Kayaknya di atas. Jangan kita cari. Nah, ini dia. Oke guys, di sini mau aku tambahin ya ayunan gitu biar nggak bosan. Ayunannya di mana ya? Di sini bukan deh. Oh iya benar. Nah, ini kita tinggal bikin. Oke, ini tinggal geser aja. Oke dah. Kita warnain warna hitam. Dah. Udah.
Oke guys, segitu dulu ya dari aku. Bye bye. Aku mau kasih gaya dulu nih buat kalian dance anjay. Oke guys, bye bye semuanya. Sampai jumpa di keesokan harinya ya.